Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Kwezy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu, akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket, akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi, 0886 780 355. Kwezy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Achimwene, chikhulupiriro chonse tinacho kuti zanu zonse kumeneko zili bwino. Kunonso kwanu ayi ndithu, zili bwinobwino. Tapima, mavuto tazerera basi. Tikuyenda, kusuntha pang'onopang'ono. Mwezi wa masiku ochepa uja koma wamaluzi ndi umene uli ukagwetsa basi, achimwene. Pang'ono ndi pang'ono mtunda wa mchaka cha 2023 tikupungula ndithu, kulunjika ku chaka cha masankho cha 2025, chaka chimene kukhale chapwa, chaka chimene ena ake akusungira jokala wawo ndipo akungofuna pomafika chaka chamawa amuponye, kenaka aone kuti zikhala bwanji. Pakadali pano kuli chuu, koma akudziwa ndithu chimene akuchita. Mundilole ndisanapitirire patali ndi kalatayi lero ndikumbutsenso kuti ku Kwezy Buses, basi zawo zakhala zili ndi mbiri yabwino kwambiri kwa nthawi yonse imene zakhala zikuyenda kwathu kuno, achimwene. Ndipotu panopa ndiye ndi muja ndakhala ndikukambira muja kuti kwathu kuno basi imene yatsala yodalirika ndi imeneyi basi. Ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, munthu sangaganizenso zina kuposa Kwezy Buses basi. Ndimakambatu kuti mu chaka cha 2025 tiona zinthu, achimwene, kubweratu zinthu osati masewera ayi. Paja ndi nthawi imene makosana awo olemekezekawa amapusa kwambiri. Kulawa usipa wauwisi akuti kuonetsa kuti akulira nafe limodzi. Ena ake ayi, ndalekerera ine koma ziphidi goliro. Sikale iyi. Ndimawerenga ndithu, achimwene, kwatsala miyezi yochepa. Ena ake abwerenso atibwitike nalo bodza la mkunkhuniza, atisambitsenso chokweza, kutiyala udzu pamimba, kutifunditsa bwengete, kutimenyera mapira pamutu, azungulirenso mutu kukhala ngati amamva nafe chifundo, kuyenda nafe pa maminibasi kuti akuti aone mmene tikuvutikira. Ukalowa m'sitolo zikuluzikulu za katundu, akuti umakachita kukuwa kuti, "Maine! Koma katundu wafika pamenepa?" Kukhala ngati kuti akuti akudabwa, koma chonsecho ndamomunotu. Ikubwera nthawi tioneke ofunika enafe, anthu ena ake adzichepetse kufika pozweta nazo ndale, kuwapeza azimayi pa mjigo, kuwafunsa mafunso ombwambwana ngati oti, "Mupanga chani pa mjigo pano? Eh? Azimayi, mupanga chani? Basi sunthani ndikuthandizeni kujiga." Olemekezeka thaye ili pakhosi ndi amalumira mulomo wa m'musi nkuyamba kujiga. "Azimayi anga asamavutike yayi, ine phungu wawo ndilipo." Umangodziwiratu kuti aaa, mabodza awa, umbava poyerayera uwu. Mu 2025 amene akuona ngati adzatinamiza akutaya nthawi. Mabodza kwathu kuno tamva okwanira kwabasi. Makutu athu amva zambiri. Ngati munthu afuna kunena kuti ndi munthu wothandiza, nthawi inoyo ndiye yoonetsa, achimwene. Osati kumavala ziguduli, masaka, kumatinamizira kuti mukutimvera chisoni. Malipiro anu ochuluka kwambiri, timalephera kukufikirani. Mmakhala nthawi zonse ndi dzianyamata dza nyama paliponse, maphaudala kaya mmatero. Takudzuka tokhatokha kwa nthawi ndithu. Tokhatokha m'midzimu njala inatikhodzokera, opanda otigwira dzanja. Anzathu akumatenga ndalama zankhaninkhani kupita nazo kukasangalala ku Chitungwiza. Osatitu Chitungwiza chake cha mwa Njolomolemu ayi, koma komwe ku Harare. Kuchita kukwerera ndege ndalama zathu ulendo wa ku Chitungwiza. Posachedwa pompa atifuna, maliro adzichita kulimbirana kunyamula. Akuti ndinyamula ndine, malemuwa anali munthu ofunikira kwambiri. Akuti ofunikirayotu wafera m'nyumba, khoma la kanyumba kake ka mdindo litamugwera. Umafunsa za ndani kodi? Za Kwinyani? Iii Kwinyanitu sakuoneka m'mudzi mwathu. Wasowa amwene. Ndipo ameneyo sikuti angatulukire posachedwapa ayi. Ayi ndithu. Kwinyani wachabechabe nkamwina ameneyo. Moti ndimawauza alongo athuwa pamudzi pano kuti kumasamala akamwina amene mukutibweretsera, mudzatibweretseratu nkhondo ino. Kwinyani ndi chitsanzo mwa akamwina amene akhoza kutibweretsera nkhondo pamudzi pathu pano. Ndikudziwa mukufuna mutadziwa kuti kodi Kwinyani wake uti? Iwe, Kwinyani wa ku Livalo, ku Ntcheu, wachita bwanjinso nanga? Ii, achimwene, kwathu kuno pakatipa kunabwera anthu ena ake amadzalima msewu pa chithelakitale kuti mwina mwake ndiumayendako bwino amwene. Unayambikadi msewu kupalidwa kufikira nthawi ina yake imene zinamveka kuti chigalimoto chopala m'misewucho akuti kaya chinavuta chiyani kaya koma amati chinavuta kandi amati climate kaya zomwezo za pagalimotozo koma mungodziwa kuti chidavuta chidavuta basi ndipo ntchito yotipula msewu inayamba kaye yayima ndi adachisiya kaye pomwepo chigalimotocho kuti a tibasakasaka chipangizo kwina kwake kuti mwina mwake tidzakonze chithelekitalechi chakhala chilitu pomwepo chithelakitalecho achimwene anthu tonse timangoti hi chithelakitale chidatchona osadziwa Kwinyani mkamwini wathu uja wakhala akumayenda m'makomo mwa anthu kumatsatsa chithelakitale chochokera ku bomacho Kungoti ndikulephera kumvetsetsa kuti kaya Kwinyaniyu sinamuzindikire bwanji za khalidwe lake kuchokera pachiyambi kaya, chifukwa olo m'nyumba mwake amwene aah amapezeka Kwinyani ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Ulendo wina ananditsatsako mpando wa mundege akuti obwande ndili ndi mpandotu wa mundege mukhoza kumakakhalira kunyumba ndikumamva ngati muli mundege ndege choncho. Ulendo winanso anabwera kuti, Obwande, ndakubweretsani mankhwala osambitsira ngamira awa. Ndikufuna ndikugulitseni. Inu mufunsa kuti, Tsopano ndikagule mankhwala osambitsira ngamira, ndilowera nawo kutiko? Nditamva kuti amafuna kugulitsa thalakitala ya boma yolima mumsewu, sikutibe ndinadabwitsika kwenikweni. Kwinyani ndi khalidwe lake limenelo. Mantha alibe ndi katundu wa eni ake. Ngakhale ku balakisi amakalowako. Ulendo wina wake pa bafa lake losambiramo lapanja latsekeratu koma eti lidali ndi chitseko cholembedwa kuti Adjutant Kamuzu Barracks chitajambulidwa mfu chitajambulidwa chitajambulidwa mifuti iwiri italozana pamenepo koma loko mantha Kwinyani amasamba mu bafa latsekera koma chitseko cha asilikali ankhondocho chitayedzekedwa poteropo. Adachitenga kuti? Kaya amwene, mpakana pano samafotokoza bwinobwino, amangozitamirira kuti akuti iyeyo ndi katakwe basi. Kwinyani ndithu kulimba mtima kupita kwa ujayo mkulu amakonda naye kugula zinthu zakuba uja akuti ayi ndikugulitsa chithalakitale chimayima pajapa chija ndalama zingati akuti ah ndimafuna 4 miliyoni kwacha koma poti ndinuyo mundipatsa 3.8 basitu munthu kupereka kunyamula anyamata ake akuti tiyeni tikakoke thalakitala ija tagula kwa Kwinyani ibwere pakhomo pompano mmene chimakhalira chimene chija kukula amwene basi kunyamula anyamata kumalimbana nacho kuti akankhe chikafike ku nyumba mpamene amafunsira kuti aa inu mupita naye kuti katundu wa bomayo akuti "Ii, Kwinyanitu watigulitsa uyu Ah, inu mugulitsana bwanji katundu wa boma wakudyerani ameneyo basi kapitani uko ah, ah, nanga tsopano ndalama yangayo ndiye ikhala bwanji mfuneni Kwinyani akubwezereni masewera eti Kwinyani mantha alibe mkulu winanso adalira naye atamugulitsa tchalitchi chathunthu kumamulozera ndithu tchalitchi cha kwa Kayinga chomangidwatu ndi azungu a mishoni kuti akuti ha tchalitchi chimenechi ndi changa ichi anandisiyira malemu agogo anga amene adamanga ndimangofuna 500 basi Amene ati aguleyo akhoza kusandutsa kaya golosale, palibe vuto. Analandira ndalama akwinyani 500,000 adathawa. Anthu anangodabwa kuti mkachisi munthu wina watsegulamo, akugulitsamo mbuzi zake mmenemo, wabweranso ndi chikwere chake cha abakha, nkhunda mmenemo, mipando yonse yokhalira kumeneko waitenga wakayiunjika panja. Kufunsa zakhala bwanji, akuti kwenyani walandira ndalama wandigulitsa tchalitchichi, wathawa. Khalidwe la Kwenyani ndi chitsanzo cha mmene dziko lathu layipira ndi nkhani za katangale komanso kusakaza chuma cha misonkho yathu kwathu kuno koma osalandira chilango china chilichonse. Anthu anafika pomadzitamirira kuti za boma satumizana ku ndende. Anthu akumapakula kwambiri zinthu ndikumadziwika ndithu kuti akuluakulu ndalama za nkhaninkhani zasakazidwa koma ayi ndithu opanda ndithu ndi mmodzi yemwe kukhaulitsidwa. Anthu akumaba mopanda manyazi. Akumadziwa ndithu kuti ah zaboma izi zamaize basi. Akwinyani alipo ambiri m'bomamo kwa basi. Kutanganidwa kugulitsa katundu wa boma, mathalakitale kugawana, mathero ake ndikungowauza kuti ah pepesani kuti mathalakitale amene amayenera kupindulira alimi mudatenga mwangozi inuyo mukulimira ku nyumba kwanu pepesani. Ayi pepani basi nkhani yatha. Koma zoona anthu msewu waduka, buliji yapita, anthu matenda akumasenza paphuzi mtaunitu la Blantyre ku Machinjiri. M'malo mochita changu ndiye ndikumanena kuti ayi mabwana akuunika zikalata zoti kodi ndi ndani agwire ntchito imeneyi ku Machinjiriko ndiye akhala akuunikabe kwa sabata 2 kenaka idzayamba ntchitoyo ndipo idzatenga miyezi 4. Koma zoona mukumasula chamba cha mtundu wanji m'maofesimo? Kuunika zikalata mpakana 2 weeks zoona? Ngozi ya dzidzidzi koma zoona mpakana nthawi yonseyi anthu akhala kudikirira? Ayi ayi iyayi iyayi imene yachimwene ndidzayitambasula mukatanga ikubwerayo achimwene. Ayi ayi sizoona. Komabe msewu wa Khonjeni kupita ku Makapwa usatiyiwaliratu eti. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.